Nanti aku udah bagi. Itu cuma saya nggak sama mama. Dari dulu kali kayak gini. Biar saya nggak sayang ya pak. Saksi hidup. Yang cepet-cepet besok aja. Itu ya, roll itu di sana ya, yang lain-lain. Oh iya, iya. Sekarang udah tinggal di sini ya? Jakarta. Baru. Jangan suka ya. Enggak sih, tapi enggak ini. Nggak nangis ya? Nggak nangis heboh ya? Enggak. Terus Mbak ini ujungnya tadi sempat ujung mata kebuka. Enggak. Aku biarin aja tadi. Maksudnya nggak minat lah emang gitu. Oh iya. Kena air mata maksudnya. Enggak tahu kebuka aja Oh tadi. dari tadi. Heeh. Tadi nggak kenceng berarti ya? Ya kan tadi kan kebenaran lagi tuh mungkin enggak naik. Mungkin nggak kelihatan naik gitu loh. Ya nggak maksudnya Copot. Nggak copot kan? enggak. Kurang ya. Bahan itu emang ini. Karena muka dia itu kan kecil. Jadi terlalu mati, nggak dia. Ya nggak apa-apa kalau sambil itu. Tadi masih makan.
Oh ibu ya pakai kain dulu apa baju sih bu? Iya, kayaknya dari biru. Oh ini nih. Makan lagi ya? Udah. Udah? Ya. Kasih sop lagi. Nggak masih ya. Harus stop. Di situ toiletnya ya? Paksain aja ya? Sampai malam. Oh iya. Ada lagi nggak? Tadi kan ada apik tuh, tapi udah kesana kali ya, kalau Hari itu pakai mandi. Sini nggak juga ya Mbak Lore? Aku belum sempat ngaca. Sempet apa? Belum sempat berkaca. Makanya. Mon, Om Asnul sama Bu Dapi tadi di mana ya, Mon? Masih di masjid tadi. Ibu ngapain dong? Kan mau pakai baju. Oh iya, alhamdulillah. Oh, Om sama Ginda. Boleh. Ya bapak pakai bajunya mana sini? Iya, kan suaminya Rosa. Konser. Konser. Ibu. Manja ya kita katanya. Iya, paling deh. Ngaji. Bajunya ada di sini. Bajunya udah di sini kan, Bu ya? Demangnya. Iya, di Siapa? yang laki. Oh Ali. Iya, demangnya Ali. Papa nggak dari papa nggak mau itu mertuanya lagi kritis. Tadi mama tuh mau datang kalau dia bisa kalau aman. Bisa tersenyum lebar. Nanti masuk. Harusnya buat bilang dulu ya. Iya, bener. Nggak bulat kan, Mbak? Tuh. Oh
Om Ian lagi tuh. Mana beda? Bilang sama Dek. Dek, bukan. Dari yang gitu ya. Mana sih nih? Bubul mon, telepon bubul ya mon. Iya. Gue di sebelah. Telepon Om nggak ada sama Ibu tadi. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau Om aja. Telepon Mama Sumon. Iya. Itu Om Sunul. Mana Om Mana? Sunul? Tuh, situ depan. Om Sunul. Awas, udah ada di depan Om Ayu. Oh, tuh di depan. Oh, udah. Kan tadi rombongan pada datang. Iya. Oh iya mau ganti tuh setiap hari mungkin setiap hari. Dia di sebelah mon. Oh, sebelah ada. Iya. Oh, udah sebelah. Nggak tahu dia nggak tahu lagi. Cuma Cinto keluar tadi sama Kiki, nggak tahu kamu. Ibu jalan. nomor yang Tutup pintunya. Tutup pintunya. Aduh, gaya bener. Cantik. Adanya juga ya? Anak ambilin. Apa ke depan sini? Kalau depan sini kecil banget. Kamu kecil banget makanya. Makanya. Sakit. Sama kelihatan. Iya, makanya tadi juga tuh pas Tapi banyak sih Ram. Nah, kalau misalnya di depan sini juga muka kamu nggak kelihatan. masih salah. Terus pada dulu nih ya. Model dulu. Kan ini pas sekarang. Habis lama Yang nada pada Tapi kebanyakan pada ini. kebanyakan pada sesa. Tidak boleh. Sekarang gini aja nggak apa-apa. Coba dulu. Nah, nggak apa-apa. Kita tinggal di Tarik lagi ya. Oh iya, kalau di Jogja iya. Jakarta mah Jakarta ada juga ada. berapa undangan nih? Kalau yang lalu Jangan sih 600 ya. Masukannya nggak tahu. Iya, itu biasanya. Bisa nggak? Nggak ya? buka aja. Minjem baju resepsinya boleh nggak buat udah dipakai. Oh udah dipakai ya? Tuh. Enggak, udah sangat. Ya. Kalau yang cowoknya yang pas akad tadi. Nanti dipakai. Oh belum ganti. Masih belum mau di luar. Di dekat. Bajunya sih ada tuh. Bajunya ada. Iya bajunya. Iya. Mana? Kita dulu aku ambil ya. Mencapai. Fotografernya mau. Sekarang gitu emang ya fotonya. Harusnya tadi gue mau fotonya.
Kayak emosi. Dari tadi ya. Tadi udah dipakai. Foto udah dipakai. Aja kan. Beda banget. Mbak Win, Bentar. aku nggak serak sama anak dalamnya. Anak dalamnya. Anak dalamnya. Apanya sih ininya? Anak. Terus gimana dong? Enggak. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada Diumpetin aja. Biar nggak. Ininya. Iya, jangan kelihatan. Oh, tapi rambut kamu Apa kita spray dulu rambutnya? Hai, Hah? Bang Ije telepon dia tahu nggak dia pakai baju? Tahu makanya nih tadi dia sama Ian. Doangin kan. Ini aku Dek, telepon kakak dah. pun belum datang, Dek. Karena ibunya Kak Ida lagi kritis. ke atasin aja rambutmu. Jadinya ke depanin jelek. Kelihatan. Ini. Di hairspray dulu apa rambutnya? Di bener-bener di hairspray ini di hairspray. Itu temannya Kak, abang Ije di mana, Kak? Om bapak lu Ya langsung suruh Kak, ganti wangi. suruh Teriak-teriak sekarang gitu. kalau orang udah ganti baju. Gimana sih? Ya nanti langsung suruh ke ruang belakang gedung. Iya, suruh tunggu bilangnya Utang. Iya, ya segera ya Kak, udah pada tukar baju. Dia baru balik ke kantor ini ya. Baru pulang juga dia. Kamu nggak strapnya sama ininya? Ininya jilbabnya Ini soalnya mau. tuh meletot gitu. Mas Kul ada di sebelah ay. Ginda, Ginda, Hah? Ginda. Kalau nggak usah pakai ini gimana? Ini siapa? Nggak usah pakai Coba, coba. Tapi kalau nggak, tapi kalau Si Ginda yang pakai. Ginda siapa? Anaknya Mas Kul. Ibu Dapi nggak angkat telepon lagi. Bu Dapi dari sebelah. Coba info ke Bu Dapi, Ginda tukar baju juga gitu. Udah ada belum Gindanya? Nggak bulat gitu loh Mbak, udah begini. Warna kaki aja, warna kulit juga ya. dalaman ini. Oh iya, udah coba. Tuh bisa bulat gitu loh kerudungnya. Nah. Apanya? Mukanya lebih baik. Oke. Kalau masalah mukanya panjang, oh baik. Nggak mungkin tukar muka kan? Oh Makanya baik. kalau enggak apa namanya dibikin lonjong gitu suka nggak? Nggak usah pakai ini berarti Atau nih. kalau enggak nggak usah pakai ini ya. Tapi ini Tapi nggak ada kempes cepuan. banget, Iya, nggak rambutnya kempes. Berarti nggak usah pakai ini nih, pakai ini doang nih. Tapi ntar rambut kamu Nah, gimana? kita haspil dulu aja Mbak. Abis ke Ya, belakang. soalnya anak rambutnya Nih, tuh bener-bener di haspil aja Mbak Win. ya udah sini coba. Oh, coba ya Mbak Win, ya Allah, maafin ya Mbak Win. Nggak apa-apa, dicoba dulu. Aduh ya. Spray banyak aja biar dia stay on board ya. Stay away from me. Udah ay? Karena ini emang anak rambutnya tuh nggak bisa. Ya Allah Ibu Ciganjur, pangling lo aku. Ibu ya, teman-teman ada yang mau pamit. Udah pamit aja. Pamit udah datang. Maaf ya Bu. Pakai sih tuh. Oh gini aja. Mana?
Tapi di belakang. Maafin ya. Nggak apa-apa, aduh. Kan kayak gini kan beda-beda ini mas. Jadi mau pakai merah apa yang krem? Atau mau langsung? Apa bedanya? Coba mbak pakai gitu. Makin meletot dia. Takutnya malah hias. Nggak kelihatan rambut, tapi enggak juga sih. Enggak ya? Tapi malah lebih aman tuh ya. Aku bilang malah langsung jadi. Tapi nggak ada cepolnya. Gimana dong? Mamamu tuh dia. Ini malah langsung jadi. Si cepolnya itu ada yang nggak ada gini, yang putih aku tadi pakai cepol putih. Ini buka ini. Oh dibuka? Iya. Oh Nggak ada. Oh iya. Iya. Mbak Win, Gini tapi kurang. kurang banget. Nggak ini. Ada cepolan kayak? Enggak. Kalau mau bikin dari pandan ada pandan nggak? Oh iya ada pandan ya? Jadi kolak. Lainnya mana? Aku di sini sayang aku. Mana ya Allah cantik banget sih kamu. Ih, kayak mermaid. Siapa yang masaknya tadi? Kayak mermaid. Eca coba lihat pita bajunya mana? Mana pita bajunya? Oh my god. Ya ampun cantik banget sih kayak princess. Sepatunya juga. Baiklah. Ya Allah. Princess mau kemana princess? Mau ke istana. Iya, mau Biar aja. Pakai turban aja ya. Siapa mana? Ini dulu gimana? Yang masak. Iya, jadi dilapis ini kan, ini ketutup warnanya. Yuk. Pipis aja dulu. Nanti susah ya? Iya. Pasain pelaminan kan nanti. Di mana habisnya? Enggak. Begini nih. Yang bikin murka nih. Ini aja udah cukup lah. Ini yang merah. Lihat ya. Oh. Mau. Tadi ada yang oke. Sama cukup. Apa-apa kelihatan. Coba kita pasang dulu. Apa kita lapisin merah? Nggak kelihatan tuh putihnya. Bentar. Lipstiknya mau apa?
Sebenarnya pengen nimbrut aja. Sosok aja. Baik kalau saya merah-merah. Kayak penyanyi dangdut. Kalau kayak Allah, makanya aku tuh mau jadi penyanyi pop aja. Banyak penyanyi jazz. Iya ampun. Reggae dong rambutnya. Digimbal. Rambutnya digimbal. Jelek. Iya. Ada masih peralatannya dia. Ya kan? Bentar lah nih ya. Nanti agak mundurin aja kali ya Mbak. Iya ini tinggal dikit banget. Cuman ini tetap kelihatan dikit nggak apa-apa ya. Kayaknya tetap kelihatan ya. Si itunya ya, merahnya ya. Tapi tutupin aja sih rambutnya berarti. Nah, rambutnya ditutupin aja kalau gini. Dikit aja rambutnya. Batasin aja ya. Oh baik banget ya rambutnya ya. Iya, makanya kalau tutupin ya belum sampai. Apa kita pentul aja di sini biar dia stay di sini. Kecil was itu. Tutup sayang, tutup. Ih berisi banget sih. Ya elah. Suruh ini dulu jangan berisik Kayaknya nggak usah pakai. Nggak boleh ketok-ketok ya, sini masuk kakak. Nggak boleh kamu ketok-ketok. Oh nggak mau. Oh bagusan kayak gini ada crownnya gitu kecil gitu. Karena di sini tuh ada selempangnya lagi Mbak. Oh bajunya masih ada. Ada. Iya. Mau di luar. Udah kayak penyanyi dangdut nanti pakai. Udah jangan ketok-ketok lagi ya. Kata banyak aku nggak nyanyi pop soalnya suaranya cocok di penyanyi dangdut. Oh iya iya. Kayak Rosa. Aduh, ya beda tipis ya Mbak. Punya tipisnya seberapa nih? Makanya Tipis sutra. tipis Johnson. Pasang bunyi atau belum? Makanya jadi coba banget ya. Lebih enak gini nggak sih pakai jalannya? Kalau yang tadi stay kan? Dipakai di sini. Nah, bentar lah. Tawain aku dia.
Ini masih dimakan nggak nih? Enggak. Karena SP. Makannya enak sama. Enak dari kering-kering gimana gitu. Aims. Kaku. Masih kering. Oke. Sepertinya lebih aman seperti ini. Maaf ya Bu Primas. Sudah biasa. Pak gue biasa. Biru kayaknya kenceng ya, nggak perlu botox. Wah berarti Rahasia. rahasianya tuh botox ini. Kenapa kamu ngeliatnya kayak gitu? Ini apa sih? Dedek, Om Bambang suruh siap nanti Pak itunya datang supaya nemenin duluan. Ya Pak, itu si duluan aja ya. Karena lemas sedikit. Punya peniti nggak? Ada Peniti kecil. ya. Tapi warnanya kuning. Kenapa nih? Mama udah pegal. Iya, tuh soalnya itu kan bajunya gitu ya. Oh ya, nanti ganti baju sekalian. Jadi ada bahan